Dan nyo dah Sutan Malado dipapanjang pulo karagunan iko saketek pasal karate Ison. Kopi baik tibo urang ka Surabaya, kini si Son bininyo duo bintang pamali Honda, katonyo. Ka pasan dari Sutan Malado. Oleh dia tunggu dipapanjang. nyo ka talambek datang yo. Bok di ujuang pantun sambo bana malam kini, keceknyo. Nan duduak di muko, nan sadang marekam, nan batigo ko sambo katigo-tigonyo ko, keceknyo. Kandak je dari Putra Dores, ka lagunyo, Takulok Usang, yo. Polisi menembak polisi. Ah, ya, polisi menembak polisi, ya. Lambat datang, Lui. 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 Lambat datang. Lambat datang. Dia malawe. Asal ado pulsa awak sampai. Ya, asal pakai pulsa. pulo kandaknyo dari parantau Pakanbaru, baduo bana jo sambo siriang duduak, bakandak lagu carang alih, ka lagunyo Baburu Jando kito lenongan, yo. Dari Koto Nan Gadang ka Taruko, singgah sabanta Pakan Sinayan, dek gadang arok di jando, nasi di piriang liau tinggakan, gitu. Ka lagunyo Baburu Jando. Baru sasudah iko, pantas kandaknyo dari Sutan Mudo, ka lagunyo Ratok Padangan Tiang. Basabah sabanta, ayo. Dari Simpang ka Alek, Daerah Rana babisiak kabake Uda, bapasanciak kabake Angku Datuak Rangkayo Bosa, baitu pulo kabake parantau Pakanbaru. Uda ndak samangat, adak dendang malam kini, agiah lanjuik malicin suaro, ceknyo. Ka masa dari Daerah, yo. Sakali-sakali pulang dari Pakanbaru, nyo agiah juo lah malicin suaro dari minyak-minyak Siti tu, ceknyo. Ka masa dari Daerah. Apa kau pandang, ceknyo? Hop, dipapanjang 15 ribu, tapi untuak dalam kotak pelicin suaro sabanta lai basabah, gitu.